Witajcie w kolejnym filmie na kanale Perfumerii Pachnidełko.pl. Postanowiliśmy rozpocząć całkiem nową serię wpisów na blogu oraz filmików i będziemy Wam tutaj przedstawiać kultowe zapachy, które od lat pozostają na listach bestsellerów. Będą to bardzo krótkie, ale rzeczowe i konkretne recenzje, które mam nadzieję przypadną Wam do gustu. Serię bestsellery i klasyki rozpoczynamy od perfum idealnych na zimowe czy też na chłodniejsze wieczory. I od razu też uprzedzam, że stosowanie ich podczas upałów może negatywnie wpłynąć nie tylko na nas, ale także na otoczenie. A co to za zapach? Kenzo Jungle Elephant. Jestem przekonana, że większości z Was w ogóle nie trzeba przedstawiać tego kultowego słonia od Kenzo. Jeśli jednak jakimś cudem nigdy nie mieliście okazji przetestować tego zapachu, to koniecznie to zróbcie. Kenzo Jungle Elephant zadebiutował na rynku już w 1996 roku, więc od ponad 20 lat wzbudza ogromne zainteresowanie w perfumeryjnym świecie. Jest to zapach wyjątkowo trwały i wyrazisty. Już w pierwszych chwilach po aplikacji otula nas korzennym aromatem, ale także pobudza aromatem goździków i lukrecji. I to właśnie goździki są tym składnikiem, które zdominowały całą kompozycję. Po czasie słoń Kenzo zaczyna tracić tą ostrość, delikatnie się wysładza, jednak ciągle i konsekwentnie dominuje w nim ten korzenny charakter. Słoń Kenzo na każdym etapie rozwoju jest bardzo zmysłowy, a czasem nawet prowokuje. Dlatego też zapach ten dużo bardziej pasuje dojrzałym osobom niż nieśmiałym nastolatkom. Formalnie jest to zapach przeznaczony dla kobiet, jednak wiemy, że wielu mężczyzn sięga po niego z powodzeniem i potrafi on się bardzo ciekawie ułożyć także na męskiej skórze. Dla niektórych właśnie ten przyprawowy charakter bywa zbyt przytłaczający, innym natomiast kojarzy się z ziołowym aromatem rodem z apteki. Tak to właśnie jest z tymi odważnymi, intensywnymi zapachami. Albo je się kocha, albo się ich unika. Wobec Kenzo Jungle Elephant ciężko jednak jest być obojętnym. Zawsze wywołuje on komentarze, dyskusje lub komplementy. Myślę, że jeżeli lubicie przyciągać spojrzenia, jeżeli lubicie intensywne zapachy, to Kenzo Jungle Elephant może być zapachem dla Was. Koniecznie dajcie nam znać, czy znacie, lubicie i używacie Kenzo Jungle Elephant. Dajcie też nam znać, o jakich klasykach i bestsellerach chętnie byście przeczytali na naszym blogu lub usłyszeli tutaj na YouTubie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Pa!